RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma. Dini tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 10 tot 34 ciq, 11 tot 1 ciq høq íe. Rvgaq tø̀m svng ngàí mòng dvzø̀nglv́m lùng èlv́nga daqshà mèlv́nnøngni, ngà nø mòng dvzø̀mlv́m dvpvt døng dakngà we mø̀í, shv̀m shvnaq lv́ng dakngà we mv̀ng íe. Kadø íe wani ngà nø angcè nvng angpè, angcè mè nvng angmè, angshv̀ngmè nvng angnìmè gv̀ng vkaq dvzv́llv́m dvpvt lè døng dakngà we íe. Vdè svng ngv̀nshà washì rì nø vdè rvp rìni í lònge. Ngà svng èshùng mvdv̀mø angpè angmè svng téshúngshì gǿ nø ngàò í màbǿ. Ngà svng èshùng mvdv̀mø angcè lvngà shv́ldvng zvmì shv́ldvng svng téshúngshì gǿ gø ngàò í màbǿ. Vdè wulgvng baqshì sórí ngà mèpvng mvcv̄n gǿ gø ngàò í màbǿ. Vdè gø̀nshaq svng màpáshì gǿ nø ang gø̀nshaq vmv̀ngv̄me. Ngà dvpvt rvtnø ang gø̀nshaq cǿmv̄m gǿ í mv̀ng nø gø̀nshaq lá lúnlv́m íe. Namaq svng nàtonøng gǿ ang í nø ngà svng nàto we íe. Ngà svng nàto gǿ ang í nø ngà kaq dvzv́r dakngà pè ang svng vto we íe. Kàdvtutshú gǿ svng vto gǿ ang í nø kàdvtutshú í lúnò we zibè lún lúngòe. Døngman vsvng kaq vto gǿ ang í gø døngman vsvng í lúnò we zibè lún lúngòe. Ngàí v̄la nìni ngàò koqcv́ncè yarì taqkèní cv́m vtvng gǿ svng tìgwit tìgwitcè wa shaqaqò gǿ gø ang zibè màmv̀ngò a lòe. Yesuí ang koqcv́n 12 pè svng dvkv́m bǿà dvngí mvrìng waqmàrì taq shvngøt nò nø mvshv́l dvshvnglv́m dvpvt ang gø weyv́ng kèní bungá mì. Dini gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.